Sathai klái mi khe je khobor ni maidhyome chung je simo, je Purnalal Chakma, bung Bangladesh ni basinda, bung Tripura rajyo wo Bangladeshi rao no intruder khe nai bai, illegal migrant no bung sujug ri nai bai, bibhinno document snam ye, bung jebhabe boro Tripura rajyo wo bung onek illegal Bangladeshi rao no ro je tui ye, bung abo dei khe kagoj potro khe ye rimo, abo properly investigation khe nai dorkar, ebong Purnalal Chakma no abo immediately arrest khe nai dorkar. Bung jeti bo tongthou, Bangladesh bo tongthou, India bo tongthou. Ma hing khe bo bung chini desh drohi ni samung, bung ni je illegal samung, abo no je chini Maharaj bai khe bar bar phone, mane telephone ni maidhyome wo bung no message pho ri ha, kau pho bung bai salai ni pho nai ha, are pho bung no deny khe, even bung thanng ye malai ni himmot porjonto bung no jebhabe misbehave khe. Phai kaham Khupor 24 digital media news channel nai tongnai takhum rao no. Tini yo chung khupor khnalai naima rao khe nrao joto no sipai khna thumbnail titles nuh ye. Abo khe kma hing ha hing khe lai thanai 30 of May, May ni 30 tarik ni sal wo Bangladeshi ni brouh ketham no rom yagmo nrao joto no khupor khnapai khna. Abo khupor khnapaimo ni yakgu wo taoh wo gbangma social media wo gbangma topic bekhouhpai tong ha, aro wo kma bekhouh mi hing khe, bro, ro chini deso, chini ha zaga wo tong ye desh drohi ni samung tang tongnai Purnalal Chakma ni kau pho no bekhouh ha. Kma mi hing khe Bangladesh ni phone ni dei yo mai yag ha, thaohphi ya, Anando Bazar, North Tripura. Yes, takhum khurao nrao khnamo kau broi ha, Anando Bazar, ro wo keha Anando Bazar ni tosil kta khe phainai, Anando Bazar town hall wo room la ye tongnai bung. Bini signature soi pho no mai yag ha. Bung nijer nijer chung thanng ye songphuh khe boi boi bo signature le aini no hing sa ha, chung Bangladeshi ni kau no tui ye sa ya khom phuh le. Bo se chung abo question no song ha hing khe bung kri yag ye thanng ha. Bodei khe ong ye tong ou gothona. Kma ong mi Anando Bazar tosil ni signature le aro wo tongphi ye tong, keha Bangladeshi ni photo snam, document, Aadhaar card enrollment no le brekhe ye without inquiry brekhe signature tongphi ye tong, chung songphuh wo bung sa ou, birth certificate jodio se tong ha hing khe, original birth certificate tong ha hing khe chung le ma khe nai. Phathar ni phainai India ni birth certificate brekhe tong song ha. Aphuh khe ang le abo le si ya, ang le birth certificate nuh ha hing khe ang le signature le ma ri nai hing sa ye khnari ha, boro tongnai Anando Bazar ni keha tosil in charge ong ye tongnai. Bo se bodei khe se ongpai ye tong ou. Hing khe thaohphi ya, number one deshdrohi, number one deshdrohi ong ye tongnai khe bor mai yag thing yo Purnalal Chakma ha Konpoi 1 wo tongnai. Kanchanpur, North Tripura, Kanchanpur subdivision ni bsing yo Konpoi Jampui Haduma, Konpoi 1 wo tongnai Purnalal Chakma. Bung saong saong Bangladesh, ang le Bangladesh wo sei hing conversation WhatsApp wo khelaimo, chat khelaimo, voice message khelaimo rao pho no mai ha, abo khe bekhe mai mi hing khe chung abo Bangladeshi rao no rom yag phuh wo public ni, public rao huru chem se khe boi boi brang document phuh tong khe phone rao che hing khe WhatsApp call history wo nai nai hing khe kma hing hing khe Bangladeshi call bo khe mai ha. Aro wo keha nung no documents post tham ri mi hing ye kaugboima kau no sa di hing ya khe para brouh tre tre brouh bai khe skri yag ha hing khe kri yag ye chung le kaugboi no atmas kaha Purnalal Chakma bai se chung le contact khelai ou hing khe thaohphi ya. Nung ro phainaima le bespo bai contact khelai mi hing khe France wo tongnai keha mmung mai ya kma hing yo Bante hing ou brang brang ni kau bai khe Bante se chung no le ro tui naima saohthaih ri ou. Hing khe thaohphi ya chung recording maimo rao tong ou. Maumi nang no video rao record khe hing khe maumi aro tong mi nang aro ni khaih thanng di hing yagmo rao kaukma rao bodei khe pouh tong ou. Are ong mi takhum khurao bari khe serious ong ye tong ha. Takhum khurao, abo no tui ye no chini TTAADC ni EM Bram nang Baburanjan Reang bo khupor no khna hing khe phruh khe tong ya ye. Tini yo urgently watoi phai ye tong pho pho no bung phruh khe tong ya ye, bo le bari khe action ktor la thai sei, action la yag nai nang ou, bo no phruh khe tong le ong nai ya hing ye tini yo media rao no buskang wo reing ye, media gbangma no reing ye, tini ni sal wo press meet khe ha, press meet wo sakhlai ha, Purnalal India ni gaddar ong ye tongnai, deshdrohi ong ye tongnai, bung no arrest khe ni ongthou hing ye sa ye khnari ha, thaohphi ya. Gumoti ni DM, Gumoti ni DM ong ye tongnai, bung no je bubagra, Maharaja bai malainai, malai mchu ya ongnai, call rao khe ye receive khe ya ongmo, bodeima rao no pho chá yag ya, sning ou, sleing ou, keha public servant ong ye, bekhe public ni samung tang thing yo, bodei khe ongphi hing ye, very strong message ri ha, keha press meet ni dei yo. Phai di khe takhu mkhu rao chung video nai nailaigra na kma sa. Poila wo hambai. Tini yo chung press briefing rao ma phailaimo ni karon khe bo se. Duita agenda no tui ye, keha khe number one khe chini illegal migrant, je Myanmar and Bangladesh ni phai ye India wo je hahphainai rao no deport khe man mi tui ye je Home Minister ni hoite wo order phaimo, 1 month ni bsing yo abo brao no identify khe ye brao no deport khe ma. Abo ni issue, khe tre keha issue khe chini Gomati district ni DM Torit Kanti Chakma, je chini Maharaj ni bai Maharaj no bung saohna ya khe ye, bung je bini negligence, abo no tui ye. Khe khe je nai tongnai joto takhu rao no ang media ni through te wo ang san nai ou. Je lai thanngnai tarik khe pau thanng arpho. 26 tarik ya mane chini lai thanngnai yo chini Home Minister ni hoite yo, Bharat ni Honourable Home Minister ni je order, je India wo bahut phathar ni phai ye, boro illegal babe je tongphaimo, specially Myanmar and Bangladesh ni phainai rao, abo rao no identify khe ye, brao no deport khe man bo ye je sakhlaimo, notification karemo, abo no chung chini hoite wo, chung betha khe as a Tripura ni citizen, India ni citizen ebong Tripura ni origin ong ye chung san nai ou, chung bari khe khakchangmo sa ou chini Home Minister no, bini je decision, abo no chung absolutely mane support khe ou, akhe welcome janai ou. Khe kha bai chung betha khe ham yag ou. Khe bini decision mote wo tini yo somosto Bharat borso wo abo dei khe no haba la ye tong ou. Are pho chung practically je nuhmo, asuh kaham khe ye sorkari babe bono seriously bo matter no take up khe yan bo ye chung san nai ou. Ma ong khe recently chini ro Kanchanpur wo Phalgunjoy para wo keha mondir ba aro ekta asset khe ma hing ye je khemo ni zaga wo chung recently Bangladesh ni illegal babe je phainai rao, brao no chung identify khe ha, chini roni local ni media ni maidyome wo, ebong police ni yak wo abo yaphai ye pori ha. Khe abo dei khe bahut bangma brouh tre identify khe yama tini yo Tripura rajyo wo chung tongphaimo si ou. Are pho sorkari babe wo taoh jora wo asuh besi identify khe mai yamo chung failure dei khe brao ni activity yo chung nuh ou. Are ong bai chung sannaimo khe bo se, je public rao se asuh bono haba la tong ha hing khe, sorkar tre bono kaham khe seriously bono bo issue no take up khe nai nang ou. Abo ya khe mai khe phathar ni phai ye, boro illegal babe phai ye, Tripura rajyo phongthou, je kuno rajyo phongthou, jodi phai ye tong ha sing khe, aro ni jara origin, brao ni upor wo onek otyachar ong, human trafficking, bibhinno economically, socio economic impact ong. Abo ni bai ye chung sani naimo khe bo se, jara je origin tongnai rao no se chung sorkari ni sujug subida asuh ripai mai ya ong tongmo zaga wo. Phathar ni phai ye ro illegal babe tong ha sing khe, chung bsuh le ripai mai nai. Abo dei khe chini brouh rao je zaga wo chini zaga jomin, bibhinno chung bai chung je taoh wo seihlaima tongmo ni jora wo, tre phathar ni brouh hajar hajar lokho lokho brouh bodei phai ya tong sing khe, chung odur bobisot wo chini future wo kma ong nai. Chung jara origin rao ni obosta buktui zaga souh nai. Abo ni bai sorkar no chung koi ou, sorkar no chung request khe ou, bo central government ni je decision no seriously bono take up khe ni ongthou, ebong bono properly ebong purely bono samung tang ni ongthou, abo no chung bises khe chung request khe ou. Khe tre thaiha kau khe chini lai thanngnai yo District Magistrate and Collector, DM Gomati ni DM chini Torit Kanti Chakma, IAS, officer bung je chini Maharaj bai khe bar bar mane telephone ni মাধ্যমে o bung no message pho ri ha, kau pho bung bai salai ni pho nai ha, are pho bung no deny khe ye, even bung thanng ye malai ni himmot porjonto bung no যেভাবে misbehave khemo, abo khub chaya. Ma hing khe ekjon IAS officer bung si ou, je service rule o kma tong, bung abo si ou, chini slái yo bung kaham khe si ou hing chung samai ou. Khe abo deima bung je misbehave khemo, abo sida wo bung law ni matter no bung sida wo brekhe bung abo dei khe keha respected brouh no, bo ha ni keha khub respected Tripura rajyo ni keha raja ni bongsodor ong ye keha joto bai sini ya tongmo brouh, plus bung public representative, elected member. Khe bo bodeima ekjon bekti no bung brekhe sadharon bekti rao no deny khe mdei khe bung khe mai, abo khub chaya. Abo Torit Kanti ni sahka wo korakori action lanai nangnai. Abo no chung joto Tipra Motha as a party ni represent ong ye chung pho bo kau tuisa ou, khorang tuisa ou, bung no suspend khe nai nangnai. Ebong bodei khe jate onnaino tre officer rao pho bodeima misbehave ma khe yag nai. Tripura rajyo onekta zaga wo chung nuh ou je, specially jara ADC yo samung tangnai, jara representative, public representative rao no bibhinno office rao wo deny khemo rao, even Dak Bangla rao pho abo dei kheno chung no zaga ri yag ou, bibhinno rest house rao pho chung no zaga ri yag ou, office wo pho chung no respect ri yag ou. Khe bodei khe jate ong ya ong thou, jara officer, officer ni daitto no palon khe nai, brao ni responsibility tong ou, ebong rules wo brao no kaham khe samo tong ou, abo joto abo rules no mani ye chole nang. Abo no ang sa nai ou, aro mi ekjon bekti, bung asuh sikhito, uccho porjay ni keha sikhito chrai ong ye, bung ekjon DM, district magistrate keha, district ni keha top level ni officer ong tong ye, bung bodeima bebohar khe mai yag nai. Ma hing khe public ni service wo bung pho samung tang se, ebong government ni servant se bung. Ang bai government ni servant jehetu bung government ni representative, public representative no bung bono respect khe nai nangnai, abo bung si ya nai nangnai, in future abo no chung sa nai ou. Khe hing khe taiphuh samo chini Tripura rajyo wo je illegal babe je migrant khe ye bahut brouh chung din din mai ye tong ou. Even border chung fencing khe tong ou, spon bai fencing khe mi. Ang question khe nai ou, sudu extremist rao bai de border fencing ou? Jara illegal babe boro hahphainai rao, intruder rao, brao bai kuno fencing kroi de, brao bai kuno legal action lanma kroi de, brao din din ha tongphai ou, lokho lokho brouh ha tongphai ou. Border hat khe tong ou, bazar khe tong ou, abo dei no brao aram khe hahphai mai ou, documents nang ou. Khe tre the kau ro chung sathai klái mi khe je khobor ni মাধ্যমে chung je simo, je Purnalal Chakma, bung Bangladesh ni basinda, bung Tripura rajyo wo Bangladeshi rao no intruder khe nai bai, illegal migrant no bung sujug ri nai bai bibhinno document snam ye, bung jebabe boro wo Tripura rajyo wo bung onek illegal Bangladeshi rao no ro wo je tui ye, bung abo dei khe kagoj potro khe ye rimo, abo properly investigation khe nai dorkar, ebong Purnalal Chakma no abo immediately arrest khe nai dorkar. Bung je thing pho tongthou, Bangladesh pho tongthou, India pho tongthou. Ma hing khe bo bung chini deshdrohi ni samung, bini je illegal samung, abo no chung mani lamai ya, kuno mote, as a Tripura ni citizen, ebong Tripura ni basinda ye Bharatborsho ni citizen ni hisab wo chung bo no deny khe ou, karon hing khe chung ro Tripura rajyo chotto ekta rajyo wo chung asuh population ong tha, taoh chung sai lamai ya, ro ni origin, jara ro ni purbo purush theke ksong ksong chung ro je tongsa phainai, ro ni ha ni bsa rao khe chung tini yo deprive tong ou. Chung phathar ni brouh no sroh de chung noroi muisao tongnai. Chung ki ro ni ha ni bsa rao ni chini odhikar no saing ye chung tini chini mai manma no ponto chung mai ya. Othocho phathar ni brouh phai ye ro sujug subida la ou, chung khe bonchito ong tong ou. Ang bai ye jara origin je kuno community phongthou, je kuno dhormo bholambi phongthou, bra je kuno somproday phongthou, chung siyanai nangnai, chung oikko thangha khe ma onglai nai. Karon hing khe chung bo chini asuh burden no chung yachaoh mai ya. Bohut bosor skang chi yo, 1951 theke 61, 71, bibhinno somoi ro lokho lokho brouh Bangladeshi hahphaimo ni karon no tini yo chung bo obosta ong. Abo ro ha ni bsa rao bsuh pocha chung hoi ma tong ha. Abo jara mai nai rao sinai, ami chao chung Tiprasa rao, ro ni jara origin rao, tini yo chung pahar onchol wo lama kroi, tui kroi, chánma ni kaham kroi, school kaham kroi, current kroi, bodei khe chung obosta ongma tongmo, kmang baima tong mi. Jara phathar ni phainai khebu ro luxurious khe entertain khe tongnai, ro ni origin rao khebu deprive ong ye din din chung tha chau ye chánma ni, maima chá ya khe ong tongma, bohot tong tao. Bandarima dima area rao wo taoh maima chá ya. Sorkar abo no si de si, chini thing yo as a public representative hisabe chini thing yo khobor phai ou. Ebong chung brao no chubachu khe ma tong ou chini torof theke. Kintu keha pho abo no bichar khe nai ya. Mang bai brao tini maima chá ya ong tong ou. Hingmo le phathar ni brouh rao boro chini chába panda no se ye cháphai. Abo dei khe mani no chung boro ni obosta chung taoh wo chaya ruh chaya ruh ma tong ou, akhe chung ha ni bsa rao ro kma thanngmani obosta ong tong ou. Ang bai chini surokshit, chini bobisot, chini future, bo ye chung bo kau sa ya, ebong jara bodima duskritikari, jara bono samung tang ye tongnai, Purnolal Chakma ni against o korakori action lanai nangnai, abo dima Purnolal Chakma dima hajar brouh tongnai, abo je illegal rao no sujug rinai rao tongnai, abo rao no pho identify khe man bo ye ang bo media ni maidyome wo joto no siri ni nai ou, akhe joto no tre waiha hambai janai ou. Hambai, thank you.